Daaih yie doqc dorngc fai ninh mbuo doqc ziangx ninh mbuo aengx daaih nqaang daaih mangc gaax ninh mbuo, mbuo aengx tengx yie, tengx jienv yie ninh mbuo taan jienv mingh. Yiem Laauc Yaangh 17 zaang da'1 yiemc oc. Waaic hoc dauh gorngv zoux hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Da'yietv, bouh jienv siec norm bunh wuov deix siec dauh fin-mienh. Maaih dauh daaih mbuox yie, Daaih maah! Yie oix bun meih mangc zueiz jienv wuom camv nyei dorngx. Maaih mengh dauh hlo wuov dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn hnangv haaix nor zuqc dingc zuiz. Da'nyeic, lungh ndiev nyei hungh diex hienx ninh, lungh ndiev nyei mienh yaac hopv ninh hienx nqox nyei diuv nquin mingh. Da'faam, Singx Lingh gunv jienv yie wuov dauh fin-mienh ziouc dorh yie mingh taux norm deic-bung-huaang. Yiem wuov yie buatc dauh m'sieqv dorn geh jienv dauh hieh ga'naaiv nzaanc siqv nyei, maaih ki Tin-Hungh nyei mbuox buangv nzengc hieh ga'naaiv nyei sin, yaac maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng. Da'feix, wuov dauh m'sieqv dorn zuqv jienv nyei lui-houx se luoqc caux sic hngongx. Ninh yaac longc jiem caux la'bieiv-jaaix caux zienh zou, Janx-Taiv waac gorngv ไข่มุก, zorng sin buoz yaac nanv jienv jiem-bui, bui gu'nyuoz zaangh buangv ninh hienx mienh zoux nyaiv haic zanc haic laih hlopv nyei sic. Da'hmz, yiem ninh nyei biorngh maaih norm mbuox, maaih maiv gaengh ndiangx yaangh nyei eix leiz. Mbuox se Mbaa^mbi^lon Domh Zingh, dongh zoux maaic buonv-sin caux yiem baamh gen yietc zungv zanc haic, nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa. Yie yaac buatc wuov dauh m'sieqv dorn hnangv hopv diuv nquin nor, weic zuqc ninh hopv Tin-Hungh nyei mienh nyei nziaamv, yaac hopv weic tengx Yesu zoux zorng-zengx zuqc daix wuov deix mienh nyei nziaamv nquin. Yie buatc naaiv dauh m'sieqv dorn, yie za'gengh mbuoqc horngh haic. Da'cietv, fin-mienh naaic yie, Meih weic haaix diuc mbuoqc horngh? Yie oix porv mengh wuov dauh m'sieqv dorn nyei maiv gaengh ndiangx yaangh nyei eix leiz caux ninh geh jienv maaih siec norm m'nqorngv, 10 norm jorng wuov dauh hieh ga'naaiv nyei eix leiz mbuox meih. Da'betv, meih buatc wuov dauh hieh ga'naaiv zinh ndaangc ziangh jienv nyei mv baac ih zanc maiv ziangh aqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih ziouc mingh zuqc mietc. Baamh gen nyei mienh dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix, buatc wuov dauh hieh ga'naaiv ziouc za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc zinh ndaangc wuov dauh hieh ga'naaiv ziangh nyei, ih zanc maiv ziangh mv baac aengx oix daaih. Da'juov, naaiv deix sic se oix zuqc longc cong-mengh cingx hnamv duqv mengh baeqc. Wuov deix siec norm m'nqorngv se dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov deix siec norm mbong. Da'ziepc, Siec norm m'nqorngv yaac zoux siec dauh hungh diex. Biaa dauh jiex mi'aqv. Maaih dauh ih zanc zoux jienv hungh, aengx maaih dauh maiv gaengh daaih. Mv baac ninh daaih, ninh oix zuqc yiem yietc camv hnangv. Mbuo mangc gaax da'yietv naaiv orqc, da'yietv dauh naaiv, da'yietv naaiv, naaiv dauh m'sieqv dorn se zoux dongh hungh hnangv hungh maac nor, benx hungh maac ninh yaac benx maaic buonv-sin, ninh yaac benx hnangv mienv nyei hungh nor lorqc, zoux waaic nyei jauv, zoux orqv haic nyei yietc zungv. Mv baac yie oix mangc deix dongh wuov Yo^si^yaa da'4 zaang da'8 taux da'10 yiemc. Ninh mbuo bangc yie nyei baeqc fingx nyei zuiz nyanc, zungv a'hneiv yie nyei baeqc fingx baamz zuiz. Da'9, sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx ziouc hnangv wuov nor. Yie oix dingc ninh mbuo nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo zoux nyei jauv, yaac ziux ninh mbuo zoux nyei sic winh bun ninh mbuo. Da'10, ninh mbuo duqv nyanc mv baac maiv beuv. Ninh mbuo oix hienx mv baac maiv hiaangx. Laaix ninh mbuo guangc Ziouv weic gan nyieqc nyei zienh. Se oc, weic zuqc ninh benx waaic haic nyei oc. Ninh mbuo duqv nyanc, mv baac mv joux ninh gorngv nyanc yaac maiv beuv. Ninh mbuo yaac weic laaix Ziouv nyei baeqc fingx, nduov Ziouv nyei baeqc fingx baamz zuiz liuz, yaac nyanc yaac hopv ninh mbuo nyei nziaamv. Ninh gorngv nyanc yaac mv beuv, ninh mbuo nyanc yaac maiv beuv. Liuz, ninh mbuo hienx yaac maiv hiaangx weic zuqc ninh mbuo maiv haih maaih hiaangx nyei jauv faaux aqv. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo haih benx hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo guangc Ziouv, guangc Tin-Hungh mingh zaangc nyieqc nyei zienh mi'aqv oc. Liuz, yiem da'yietv da'nyeic nor yie beiv taux naaic mv baac aengx mingh taux da'faam wuov, da'faam Singx Lingh dorh yie mingh wuov, maaih mv dauh hieh ga'naaiv oc. Dauh m'sieqv dorn geh jienv hieh ga'naaiv naaiv maaih mbuox, maaih fiev nzoih ki Tin-Hungh nyei mbuox lo haic, buangv nzengc ninh nyei hieh ga'naaiv nyei sin oc. Liuz, dauh m'sieqv dorn yaac zorng-zuqv nyei ga'naaiv gengh zorng duqv nzueic haic, weic ninh zoux saeng-eix yaac benx gengh longx haic nduov baamh gen nyei mienh oc. Ninh benx hnangv yiem, ninh gengh nzueic haic yiem naaic domh zingh ninh gengh dongh hnangv hungh maac nor, hungh diex ziex dauh yaac daaih, ziex norm guoqv ziex dauh hungh diex yaac daaih nduov hienx ninh, yaac nduov baeqc fingx yietc zungv yaac zoux waaic orqc gan jienv mingh. Ninh yaac hnangv yie la'kuqv yiemc sou mingh maah, yie lorz gau yie la'kuqv mingh. Liuz ninh hopv wuov deix mienh nyei nziaamv, ninh hopv wuov Yesu nyei sai-gorx mbuo, Yesu zoux, tengx Yesu zoux zorng-zengx wuov deix mienh nyei nziaamv, ninh mbuo yaac zuqc daix daic, zuqc daix naaic deix zorng-zengx mienh. Hnangv wuov maaih yiemc yie la'kuqv mienh yiemc sou ninh, wuov dauh hungh gux wuov mingh nduov hungh diex, heuc zorqv Yo^han nyei m'nqorngv bun ninh mbuo wuov. Hungh diex za'naaic heuc Yo^han daaih, ninh mbuo za'naaic hngaqv hungh diex, Yo^han nyei m'nqorngv bun dauh sieqv wuov. Hnangv naaic ninh mbuo zoux waaic haic nyei. zuqc daix mienh nyei nziaamv liouc njiec ndau, yaac benx zoux orqv haic nyei sic cingx daaih ninh zuqc dingc zuiz oc. Ninh yaac zuqc yiem naaic zuqc kouv haic nyei dorngx lorqc. Ninh zoux benx yietc dauh waaic haic nyei m'sieqv dorn, zoux benx hnangv mienv nyei hungh wuov nor. Baac dangh mbuo aengx mangc jienv mingh wuov maengx, dangh mbuo aengx mangc deix. Yiem ninh nyei da'hmz yiemc oc, yiem ninh nyei biorngh maaih norm mbuox maiv gaengh mbiaangx yangh nyei eix leiz wuov, Mbaa^mbi^lon Domh Zingh oc. Mbaa^mbi^lon Domh Zingh zoux, dongh zoux maaic buonv-sin nyei, caux yiem baamh gen yietc zungv zanc haic, nyaiv haic nyei sic nyei zuangx mienh nyei maa. Ninh benx hnangv yietc dauh hungh diex nor yiem naaic. Ninh gengh zoux orqv haic nyei mienh, zoux waaic mienh, baeqc fingx yaac zoux waaic hnangv. Jangx wuov yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux wuov sai mienh zoux haaix nyungc nor, baeqc fingx yaac daaih gan jienv oc. Baeqc fingx yaac, sai mienh waaic, baeqc fingx yaac waaic aqv. Hnangv naaic mingh zoux jienv mingh weic zuqc ninh mbuo mingh zaangc ganh nyungc zienh. Yie aengx doqc deix yiem naaiv Yo^si^yaa da'feix zaang 17 taux 18, 19 yiemc, gorngv taux hnangv deix naaic benx waaic nyei jauv. 17 yiemc gorngv, E^faa^im mingh gan miuc-fangx mi'aqv. Sueih ninh mingh aqv. 18, ninh mbuo benx guanh hopv diuv nquin nyei mienh, gan jienv hienx nyei jauv mingh. Ninh mbuo oix haic nyaiv haic nyei sic. Mangc taux nyaiv haic nyei sic gauh camv ninh mbuo nyei njang-laangc. Ninh mbuo oix nyei jauv oc, weic zuqc orqv haic hnangv naaiv dauh m'gux nor. Ninh mbuo nyei njang-laangc ninh mbuo zungv, ninh mbuo longc baamh gen nyei njang-laangc hnangv, ninh mbuo mv longc Tin-Hungh nyei njang-laangc. Ninh mbuo guangc jienv, hnangv E^faa^im guangc jienv Tin-Hungh nyei njang-laangc mingh, mingh lorz naaic baamh gen nyei njang-laangc. Yiem 19 yiemc, nziaaux oix buonc ninh mbuo mingh, ninh mbuo ziouc laaix ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv zuqc nyaiv. Liuz benx zuqc dauh E^faa^im yaac daaih hnangv deix dauh hungh, dauh jiex muangx nor. Jiex muangx gengh orqv haic nyei oc. Yietc zungv lungh ndiev hungh diex yaac zuqc nduov nzengc, zoux saeng-eix mienh yaac zuqc buangh nzengc. Ninh cingx daaih zuqc dingc nyei zuiz kouv jiex. Cingx daaih Mbaa^mbi^lon Zingh naaiv zuqc mbaang njiec, zuqc mborqv, zuqc mbaang njiec nzengc. Aengx yiem daaih luoqc mingh wuov oc, ninh gorngv taux buatc wuov dauh m'sieqv dorn hopv diuv nquin, hnangv hopv diuv nquin nor, weic zuqc ninh jangx gorngv dien nyei oc, hnangv ninh hopv wuov deix Tin-Hungh nyei mienh nyei nziaamv, tengx Yesu zoux zorng-zengx wuov deix mienh zuqc daix daic nyei nziaamv, ninh hopv nquin. Liuz Yo^han buatc, Yo^han za'gengh haiz mbuoqc horngh haic oc. Mv baac fin-mienh naaic ga'naaiv weic haaix diuc ndongc naaic zoux hnyouv ndongc naaic mbuoqc horngh. Liuz fin-mienh yaac oix porv mengh deix jauv mbuox ninh taux siec norm m'nqorngv. Siec norm m'nqorngv benx 10 norm jorng. Wuov dauh hieh ga'naaiv nyei mbuox, eix leiz mbuox ninh. Liuz siec Jangx ninh gorngv yiem ga'ndiev maengx oc, ninh yaac gorngv jienv buatc jienv mingh. Baac mbuo mangc da'betv, meih buatc wuov dauh hieh ga'naaiv zinh ndaangc ziangh jienv nyei, mv baac ih zanc maiv ziangh aqv. Maiv lauh ninh yiem wuov norm ndo haic nyei kuotv cuotv daaih ziouc mingh zuqc mietc. Baamh mienh nyei mbuox, baamh gen nyei mienh, dongh yiem maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc maiv maaih mbuox fiev jienv ziangh maengc daan wuov deix, buatc dauh hieh ga'naaiv, ninh mbuo gengh mbuoqc horngh haic, ninh mbuo gengh oix bangc oix zaangc dauh hieh ga'naaiv aqv. Ninh mbuo oix dauh ga'naaiv, ninh mbuo gengh gamh nziex haic, weic zuqc ninh mbuo yaac mv maaih mbuox, mv gaengh sienx kaux Tin-Hungh, mv maaih mbuox yiem Tin-Hungh wuov. Liuz dongh mv deix naaiv ninh mbuo yaac oix zuqc mietc nzengc, oix zuqc gan jienv dauh hieh ga'naaiv mingh. Gan jienv wuov dauh hieh ga'naaiv zuqc buangh zuqc seix nyei sic aqv. Yie nqaang ninh mbuo hnangv nor. Dauh ga'naaiv gorngv ziangh, wuov zanc ziangh, ih zanc maiv ziangh. Mv baac ninh haih nangh nyei, maiv ziangh, mv baac ninh haih nangh nyei. Ninh cuotv daaih nor ninh yaac zuqc mingh. Ih hnoi ninh aengx zuqc bieqc wuov norm kuotv aqv, zuqc bieqc ndo haic nyei norm kuotv. Mv baac daaih yie ndau aengx maaih deix sou daaih yie aengx doqc deix ndau sou bun mbuo mangc. Yiem bieqc taux da'juov naaiv ninh aengx gorngv naaiv deix sic se oix zuqc longc cong-mengh hnamv nyei oc. Zuqc longc cong-mengh hnamv nyei sic daaih haih nduov haih zaah duqv cuotv deix yietc zungv nyei ga'naaiv. Wuov dauh, wuov deix siec norm m'nqorngv se dongh wuov dauh m'sieqv dorn zueiz jienv wuov deix siec norm mbong. Siec norm m'nqorngv yaac zoux siec dauh hungh diex. Zoux siec dauh hungh diex oc, weic zuqc m'nqorngv yaac benx siec dauh hungh diex. Maaih biaa dauh jiex mi'aqv, maaih dauh zoux jienv nyei, aengx maaih dauh nqa'haav aengx oix daaih zoux, mv baac ninh cuotv daaih oix yiem yietc caamx hnangv. Liuz yie oix doqc deix yiem naaiv Gorngv taux yiem da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc gorngv taux mbuo nyei sin zaangc zuqc benx Singx Lingh nyei singx dinc. Mbuo se maiv haih zoux hnangv naaic nor benx waaic nyei mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv baac yie doqc jienv njiec ga'ndiev dangh mbuo mangc gaax buatc haaix norm dorngx wuov hnangv nor. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang 16 yiemc mingh 17, 18 yiemc. Meih mbuo maiv hiuv fai meih mbuo se Tin-Hungh nyei Singx Lingh, singx dinc? Tin-Hungh nyei Singx Lingh yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. 17. Se gorngv haaix dauh zoux waaic Tin-Hungh nyei singx dinc, Tin-Hungh oix mietc wuov dauh, weic zuqc Tin-Hungh nyei singx dinc se cing-nzengc nyei. Meih mbuo yaac zoux ninh nyei singx dinc. 18. Haaix dauh maiv dungx nduov ganh. Yiem meih mbuo naaic maaih haaix dauh ziux ih jaax nyei za'eix funx ganh maaih cong-mengh nor, wuov dauh oix zuqc nyiemc ganh hngongx cingx daaih za'gengh haih maaih cong-mengh. Liuz haih maaih 13, 14, 15 daaih dongh naaic da'yietv Ko^lin^to da'3 zaang mingh. Taux siemv zuiz wuov hnoi, taux siemv zuiz hnoi, gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. 14. Se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nyei, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. 15. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz ziec nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Weic zuqc mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc, mbuo maiv haih muangx naaic deix orqv nyei sic nduov zuqc mbuo. Mbuo muangx jienv naaic deix orqv nyei sic nduov jienv mbuo mingh nor, mbuo ziang naaic zuqc, yaac haih zuqc mietc, haih zuqc buangh zuqc tov haic nyei, yietc zungv oc, orqv haic nyei. Liuz yie aengx mangc deix yiem Ndaa^ni^en da'7 zaang 19 yiemc, 20 yiemc. Wuov zanc yie oix gauh hiuv duqv cing da'feix dauh hieh ga'naaiv nyei eix leiz, weic zuqc beiv wuov deix naaiv dauh gauh ganh nyungc jiex, gauh oix zuqc gamh nziex jiex. Maaih hieh nyaah, maaih hieh nyaah, maaih dongh siqv, dongh siqv njimv, nyiuv, dongh siqv nyiuv. Ninh naqv yaac betv muonc zengc njiec nyei ninh longc zaux caaiv jienv. 20. Yie yaac oix hiuv taux, oix hiuv duqv taux yiem ninh nyei m'nqorngv wuov deix 10 norm jorng caux nqa'haav cuotv daaih wuov norm, dongh zoux bun wuov deix jorng nyei buo norm ndortv mingh. Naaiv norm jorng maaih m'zing maaih nzuih baengc bungx waac-maux yaac buatc hnangv ninh zoux gauh hlo jiex wuov deix. Liuz mbuo aengx mangc taux yiem Laauc Yaangh 20 zaang da'2 yiemc mingh taux da'4 yiemc. Ninh zorqv jung-hungh dongh loz-hnoi wuov diuh domh naang, se mienv nyei hungh, Saadaan, longc limc ndoh jienv 1000 hnyangx. Da'3 yiemc. Fin-mienh zorqv ninh zoi njiec ndo haic wuov norm kuotv, forv jienv kuotv nyei gaengh yaac nqaapv jienv yienx, maiv bun ninh cuotv mingh nduov maanc guoqv mienh, maanc guoqv nyei mienh. Zuov taux wuov deix 1000 hnyangx jiex liuz, nqa'haav oix zuqc bungx ninh cuotv caamx. Da'4, yie aengx buatc ziex norm weic zueiz jienv weic wuov deix duqv lingc siemv zuiz. Yie yaac buatc weic tengx Yesu zoux zorng-zengx yaac zunh Tin-Hungh nyei doz, zuqc hngaqv jaang ndutv wuov deix mienh nyei wuonh. Ninh mbuo maiv mangc jiex hieh, maiv zaangc jiex hieh ga'naaiv fai hieh ga'naaiv nyei fangx, yaac maiv nqaapv hieh ga'naaiv nyei yienx. Yiem ninh mbuo nyei biorngh fai buoz ninh mbuo nanv daaih duqv caux Giduc zoux hungh gunv 1000 hnyangx. Liuz weic zuqc dongh wuov dauh wuov deix hungh diex oc, wuov dauh hungh diex gorngv ninh zuqc daaih yiem caamx, ninh aengx duqv cuotv daaih yiem caamx nor, duqv daaih yiem caamx. Wuov dauh hungh diex naaiv daaih gengh benx mienv nyei hungh. Tin-Hungh oix bun ninh nyei fin-mienh zorqv ninh zoi njiec kuotv wuonx jienv taux 1000 hnyangx se daaih aengx bungx ninh cuotv caamx hnangv, zuqc aengx mietc ninh, zuqc aengx dapv mingh njiec aqv. Weic zuqc yiem nqa'haav naaic deix da'ziepc yiemc naaic orqc, ninh gorngv taux, mv baac ninh daaih ninh oix zuqc yiem yietc caamx hnangv. Weic zuqc naaiv dauh mienv dauh hungh naaiv ninh yaac duqv zoux hungh, ninh yaac duqv zoux siec dauh wuov deix nyei, yietc zungv ninh duqv benx yietc dauh wuov deix nyei. Liuz ninh yaac duqv zoux hungh. Ninh benx dauh mienv orqc, daaih benx Saadaan naaiv dauh mienv, ninh gengh hlo, ninh gengh henv haic nyei. Liuz yie gorngv deix haaix nor, yie mv haih gorngv mingh wuov douc aqv. Liuz meih mbuo aengx tengx borqv deix gorngv deix mangc gaax. Maaic buonv-sin dauh sieqv dorn se gorngv maaic buonv-sin ninh za'beiv zoux waaic sic. Naaiv dauh ga'naaiv waaic, daaih zoux waaic sic, daaih nduov mbuo baamh mienh zoux waaic. Ninh gorngv jienv mbuox lorqc Mbaa^mbi^lon Zingh, ninh oix mietc, ninh oix mietc naaiv deix mbuo buatc wuov, gorngv mienh wuov douc buatc ninh oix mietc Mbaa^mbi^lon. Mbuo yaac doqc Ging-Sou yaac buatc gorngv taux ninh oix mietc Mbaa^mbi^lon. Liuz wuov Mbaa^mbi^lon se waaic haic. Mbaa^mbi^lon se zoux zanc haic nyei sic, maaih m'jangc longc m'jangc, sieqv longc sieqv. Mbuo ih zanc mbuo buatc maaih ziex norm deic-bung yaac hnangv nor. Yiem mbuo deic-bung yaac maaih, yiem mbuo nyei dorngx yaac maaih. Mbuo hnoi-hnoi yaac nzaeng norm leiz gorngv m'jangc longc m'jangc, sieqv longc sieqv se mv dorngc. Mv baac mbuo Yesu mienh se mv haih hnangv naaic zoux. Mbuo Yesu mienh se mv maaih leiz zoux, weic zuqc Tin-Hungh zeix m'jangc sieqv daaih longc doic. Tin-Hungh mv zeiz daaih bun m'jangc longc m'jangc. Mbuo buatc naaiv waaic haic se maaic buonv-sin dauh sieqv dorn se beiv gorngv taux ninh nduov mienh. Haaix dauh waaic nyei mienv cuotv daaih nduov mienh zoux waaic nyei jauv, naaiv se beiv taux naaic se mv zeiz gorngv za'gengh hnangv haaix nor maaic, hnangv nor maaic buonv-sin, mv baac mienv nduov mienh zoux waaic nyei jauv. Mbuo gorngv mv ziex norqc zoux waaic wuov zanc, hnangv mbuo hnamv taux mbuo zoux haaix nyungc baamh mienh baamh gen buatc horpc nyei wuov, buatc mv zeiz mv baac mbuo gorngv naaic horpc nyei wuov. Wuov yie ih zanc mv mangc wuov, wuov dauh Janx, Jerry Springer, ninh gorngv daaih ninh mbuo dauh lov daaih longc ninh sieqv, nqa'haav mingh longc ninh maa. Ninh gorngv naaic horpc nyei. M'jangc longc m'jangc, gorngv horpc nyei, gorngv ninh buatc nyei. Yo^han gorngv ninh buatc mv deix siec dauh bou bun nyei ga'naaiv. Maaih dauh gorngv mbuox ninh gorngv, Heuc daaih, Yo^han, daaih naaiv maah, daaih naaiv yie mbuox meih. Daaih naaiv yie mbuox meih gorngv maaih dauh m'sieqv dorn, zuqc da'beiv m'sieqv dorn ga'naaiv waaic, mv dauh mienv waaic nduov baamh mienh nyei jauv. Se mbuo buatc taux da'yietv da'nyeic se Yo^han ninh buatc naaiv, maaih dauh gorngv mbuox ninh gorngv, Daaih yie mbuox meih maah, meih mangc maah. Meih mangc nor buatc mv dauh ga'naaiv waaic zoux nyei sic aqv. Ninh gorngv ninh nyei zorng-zuqv, ninh gorngv ninh jaaix haic. Mbuo mangc se zanc gorngv taux zorng-zuqv jauv mv dauh ga'naaiv waaic, ninh gorngv ninh zorng-zuqv jaaix haic se hnangv Janx-Taiv. Liuz nor mbuo ziangh yuoqc camv maiv lauh oc. Liuz nor, yie gorngv taux deix daux gaux weic baengc.